Creía que el amor era un contrato que firmaba para olvidar. Un velo blanco sobre las cicatrices que Francisco dejó en mi pecho. Hasta que, en el altar de la Seu Bella de Lleida, con el eco de los votos resonando como un trueno, el párroco abrió una carta amarillenta y pronunció mi nombre, y el de él, delante de Dios y de mi familia, que fingía santidad. En ese instante, el mundo se partió como un cristal bajo el peso de un secreto que llevaba 15 años pudriéndose en mi alma. Francisco no se había ido por cobardía, sino porque yo lo había matado con mi silencio. Me llamo David. Y en Lleida, donde el Segre serpentea como una vena azul bajo el puente viejo, crecí creyendo que el amor era algo que se escondía en los confesionarios, no que se gritaba en las plazas. Tenía 22 años cuando conocí a Francisco en la Facultad de Historia, en aquella aula polvorienta de la Universidad de Lleida, donde el profesor hablaba de la guerra civil como si aún oliera a pólvora. Él entraba tarde, con el pelo revuelto por el viento del Ebro y una sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Perdona, Debbie. El tráfico de la vida, decía, y se sentaba a mi lado, rozando mi rodilla con la suya bajo la mesa de madera astillada. Yo, hijo de un panadero devoto y una madre que rezaba el rosario por las noches, sentía que cada roce era un pecado que me quemaba la piel. Pero no podía apartarme. Era 2008. Y en Cataluña, ser gay no era un crimen. Pero era una sombra que te seguía hasta el confesionario. Nuestra historia empezó en un bar cutre de la Rambla Ferran, con olor a fritanga y cerveza derramada. Él pedía una caña y yo un mosto. Y hablábamos de Franco, de las fosas comunes que aún cavábamos en los libros. Pero en realidad hablábamos de nosotros, de cómo el cuerpo traiciona al alma cuando te despiertas con un sueño que no puedes contarle a tu padre. Una noche, después de 3 copas, me besó en el callejón detrás del bar, bajo la luz mortecina de una farola que parpadeaba como un corazón defectuoso. Sus labios sabían a sal y a humo de cigarrillo. Y yo me hundí en él como si fuera el Segre en época de crecida, arrastrándome a un lugar donde no había vuelta atrás. Debbie. Esto es real, murmuró contra mi cuello. Y yo asentí. Aunque en el fondo sabía que en Lleida, con sus catedrales góticas y sus familias de misa dominical, lo real era lo que se enterraba. Vivíamos en un piso compartido en el barrio del Pla d'en Boet. Un cuchitril con paredes que goteaban humedad y un colchón que crujía como un secreto mal guardado. Francisco era de Tarragona, huérfano de un pescador ahogado en una tormenta. Y había venido a Lleida huyendo de un pueblo donde los hombres no se miraban 2 veces. Yo, en cambio, era el hijo pródigo del panadero, el que ayudaba en la tahona los fines de semana, amasando hogazas que olían a infancia segura. Pero con él todo cambiaba. Hacíamos el amor con la ventana abierta al jardín de la vecina, donde los jazmines trepaban como testigos mudos. Y después fumábamos en la cocina, planeando un futuro que sonaba a Madrid o Barcelona, lejos de los ojos de mi madre, que me preguntaba por qué no tenía novia. Es que las chicas de aquí son como el Mistral, David, te azotan y te dejan seco, le decía él, riendo. Y yo reía con él. Pero por dentro me carcomía el miedo. ¿Y si mi padre lo supiera? ¿Y si el párroco de la parroquia de San Martí, don Anselmo, que me había bautizado, me viera como el demonio? Los meses se convirtieron en un baile precario, clases de día, besos robados de noche, y domingos en misa donde yo me arrodillaba fingiendo devoción mientras Francisco me mandaba mensajes desde el banco de atrás,
Te quiero. Cabrón. Pero la presión crecía como la niebla del río en invierno. Mi familia notaba que no salía con chicas. Que rechazaba las citas que mi hermana me arreglaba con las hijas de los clientes de la panadería. Debbie. ¿Estás enfermo? ¿O es que prefieres los libros a las mujeres? Me pinchaba mi padre. Con sus manos enharinadas y su bigote gris que olía a levadura. ¿Y Francisco? Él empezaba a romperse. Una noche. Después de una discusión tonta por dinero, él no podía pagar el alquiler porque su beca se había acabado. Me miró con ojos que eran pozos negros y dijo, no puedo seguir así. Debe. Tu familia. La iglesia. Este puto pueblo. Me están comiendo vivo. Yo lo abracé, jurándole que lo resolveríamos. Pero al día siguiente, su lado del armario estaba vacío. Se había ido sin una nota. Solo un cigarrillo a medio fumar en el cenicero. El vacío que dejó fue como un puñetazo en el estómago. Uno que no cesa. Busqué en los bares. En la uni. Incluso llamé a su móvil hasta que saltó el buzón. Lleida, que antes era nuestro refugio, se convirtió en una cárcel de recuerdos, el puente donde nos besamos por primera vez. La plaza del mercado donde comprábamos frutas robadas. Mi madre me encontró llorando en la Tahona una madrugada. Y atribuyó todo al estrés de los estudios. Pero yo sabía la verdad, lo había perdido porque no fui lo bastante valiente para gritarlo al mundo. Pasaron los años. Y el pan de mi padre se volvió mi rutina, amasar. Hornear. Vender. Me convertí en el hijo perfecto. El que no cuestionaba. El que asistía a misa y sonreía en las fiestas del barrio. Pero por las noches. En mi habitación con vistas al jardín de jazmines marchitos. Soñaba con Francisco. Con su risa que era un rayo de sol en la penumbra. Entonces llegó Miguel. Lo conocí en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza Major. En 2018. Cuando el orgullo catalán se mezclaba con el de ser quien eres. Él era de Barcelona. Arquitecto. Con una barba pulcra y una forma de hablar que hacía que el mundo pareciera un plano bien dibujado. Debbie. La vida es una estructura, hay que apuntalarla antes de que se caiga. Me dijo una vez. Mientras caminábamos por el camí de la acera. No fue amor a primera vista, fue supervivencia. Después de Francisco. Necesitaba algo sólido. Algo que no se evaporara como humo. Empezamos a salir. Discretos al principio, cenas en su ático con vistas al Pirineo. Paseos por el botánico donde nos tomábamos de la mano solo cuando no había nadie. Mi familia lo aceptó a regañadientes, bueno. Si es lo que hay. Al menos es un buen chico. Dijo mi padre. Y mi madre rezó una novena por nosotros. Miguel me propuso matrimonio en una cena romántica en el Castel de la Suda. Con velas y vino del Priorat. Debbie. Hagámoslo oficial. En Lleida. En nuestra catedral. Que el mundo sepa que somos felices. Yo dije sí. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Era hora de cerrar el capítulo de Francisco. De enterrarlo bajo un velo blanco y votos eternos. Los preparativos fueron un torbellino de listas y nervios, trajes a medida en la sastrería de la calle Major. Flores de gardenia para el ramo, porque a Miguel le recordaban a su abuela. Y la elección del párroco. Don Anselmo. El mismo que me había casado de niño con la fe. Aceptó oficiar la ceremonia. Dios ama a todos sus hijos. Debbie.
me dijo en el confesionario, con voz ronca por los años. Yo asentí. Pero no le conté mi secreto, que cada noche, antes de dormir al lado de Miguel, invocaba el nombre de Francisco como una oración prohibida. La víspera de la boda. Lleida brillaba bajo un sol de junio que hacía relucir las piedras de la Seu Bella. Mi hermana me ayudó con la corbata. Mi padre me dio una palmada en la espalda, sé hombre. Hijo. Y Miguel me besó en la mejilla, susurrando, mañana seremos uno. Yo sonreí. Pero en el fondo, sentía el peso de 15 años de silencio aplastándome el pecho. La mañana de la boda amaneció con un cielo azul implacable. Como si el Altemporda hubiera decidido iluminar mi mentira. Me vestí en la tahona. Entre el aroma dulce del pan recién horneado y el ajetreo de mi familia, mi madre ajustándome el chaleco. Mi hermana revoloteando con el velo, no. No había velo. Pero en su mente, todo matrimonio necesitaba uno. Estás guapísimo. Debe. Miguel es un bendición, dijo ella. Y yo forcé una sonrisa, pensando en cómo Francisco odiaba las bendiciones hipócritas. El trayecto a la Seu Bella fue un borrón de felicitaciones en la calle Caballers. Vecinos que me daban la mano y decían, al fin te casas. Pensábamos que eras un soltero empedernido. ¿Empedernido? Sí, endurecido por el exilio de un amor que no pude reclamar. La catedral estaba repleta. Un mar de rostros conocidos bajo los arcos ojivales que olían a incienso y piedra centenaria. Familiares de Miguel desde Barcelona. Amigos de la uni. Hasta el alcalde en un gesto de modernidad catalana. Me senté en el banco del novio. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Y esperé a que él entrara. Cuando lo hizo, con su esmoir traje gris perla y una flor en la solapa, el órgano retumbó con el Ave María. Y por un segundo, quise creer que esto era real, que el amor podía reconstruirse con contratos y anillos. Caminó hacia mí con esa seguridad suya. La que siempre envidié en Francisco, no. Francisco era caos. Miguel era orden. Nos tomamos de las manos ante el altar, donde don Anselmo nos esperaba con su estola bordada y una Biblia que parecía pesar como el mundo. La ceremonia empezó con lecturas de la epístola. Voces temblorosas de primos lejanos hablando de amor eterno y sacrificio. Yo repetía las palabras en mi cabeza. Pero mi mente vagaba al pasado, a aquella tarde en el jardín botánico. Cuando Francisco me regaló una margarita silvestre y dijo, esta no se marchita. Debe. Como nosotros. ¿Dónde estabas ahora? ¿Cabrón? ¿En algún piso de Valencia? ¿Riéndote de mí con otro? ¿O peor, enterrado en el olvido que yo mismo había cavado? Miguel me apretó la mano, sacándome del trance. Y don Anselmo carraspeó, queridos hermanos. Estamos aquí para unir a David y Miguel en santo matrimonio. David. ¿Aceptas a Miguel como tu esposo? En la salud y en la enfermedad. ¿Hasta que la muerte os separe? Mi voz salió ronca. Pero firme, sí. ¿Acepto? El anillo se deslizó en mi dedo como una sentencia. Frío y definitivo. Entonces vino el momento de los votos personales. Miguel habló primero. Con esa elocuencia de arquitecto, David. Tú eres mi plano maestro. El que da forma a mis días grises. Te prometo ladrillos sólidos y techos que no se caigan. La congregación rió suavemente. Y yo sentí una punzada de ternura, él lo decía en serio. El pobre. Mi turno.
Miré a los ojos de Miguel. Marrones y estables como el Segre en calma. Y empecé, Miguel. Llegaste cuando yo era un edificio en ruinas. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. Como si el fantasma de Francisco las hubiera enredado. Tosí. Y don Anselmo me miró con una intensidad que no había visto antes. Sus ojos azules perforándome como clavos. Tómate tu tiempo. Hijo, dijo. Pero su voz tenía un filo. Como el de una navaja oculta. Y entonces, en lugar de continuar, don Anselmo se enderezó. Tomó un sobre amarillento del bolsillo de su sotana, uno que no había notado antes, y lo abrió con manos temblorosas. El silencio cayó sobre la catedral como una losa. Roto solo por el crujido del papel. Antes de que prosigamos. ¿Anunció? Su voz resonando en las bóvedas como un veredicto divino. Debo revelar algo que ha estado enterrado demasiado tiempo. Debbie. Esto es para ti. De Francisco. El nombre salió de sus labios como un disparo. Y el mundo se detuvo. Sentí que el aire se espesaba. Que los bancos crujían bajo el peso de 100 miradas clavadas en mí. ¿Francisco? ¿Aquí? ¿Ahora? Mi madre jadeó desde la primera fila. Mi padre se puso pálido como la hostia. Y Miguel me soltó la mano. Su rostro una máscara de confusión. Don Anselmo. ¿Qué demonios? Murmuró él. Pero el párroco lo ignoró. Desdoblando la carta con deliberada lentitud. Francisco me la dejó hace 15 años. La noche antes de irse. Continuó don Anselmo. Y su voz se quebró por primera vez. Revelando al hombre bajo la sotana. Era mi sobrino. Debe. El hijo de mi hermana. El chico que crié en esta misma parroquia después de que su padre se ahogara en el mar. ¿Y tú? Tú eras su mundo. Un murmullo se elevó como una ola. Pero él alzó la mano. Silenciándolo. Leyó en voz alta. Palabra por palabra. Y cada sílaba era un cuchillo hundiéndose en mi carne, querido David. Si lees esto, es porque no pude decírtelo en persona. No me fui por cobardía. Amor. Me fui porque tu silencio me mataba. Cada vez que me besabas en la oscuridad y luego fingías ante tu familia. Algo en mí se rompía un poco más. Quiero que seas libre. Que ames sin cadenas. Pero si algún día te casas con otro, que sea porque me has dejado ir de verdad. No por obligación. Francisco. El párroco levantó la vista. Lágrimas surcando sus mejillas arrugadas. Él se suicidó esa noche. Debe. En el puente del Millenari. Con una nota que solo decía tu nombre. Lo encontré yo. Flotando en el Segre como un sacrificio pagano. Y guardé esta carta porque prometí que un día te la daría. Cuando el peso te aplastara lo suficiente. El impacto fue como caer desde la torre de la catedral, primero el vértigo. Luego el choque sordo contra el suelo. Mis rodillas flaquearon. Y me agarré al altar para no derrumbarme. Francisco. Muerto. No huido. No cobarde. Sino destruido por mi pusilanimidad. Las imágenes me asaltaron, su risa en el bar. Sus manos en mi espalda. El cigarrillo a medio fumar que encontré como un adiós mudo. ¿Cómo no lo vi? ¿Cómo pude enterrarlo vivo en mis mentiras? La congregación era un hervidero ahora, sollozos de mi madre.
Maldiciones ahogadas de mi padre. El flash de un móvil que capturaba el escándalo. Miguel me miró. ¿Traicionado? Sus ojos gritando, ¿por qué no me lo dijiste? Y don Anselmo. Con la carta aún en la mano. Añadió lo peor, David. Esta boda no puede continuar. No hasta que enfrentes lo que has evadido. Dios no bendice las tumbas abiertas. Me quedé allí. Paralizado. Mientras el sol entraba por los vitrales en rayos dorados que parecían burlarse de mi ruina. El secreto no era solo de Francisco, era mío. Un cáncer que había metastatizado en 15 años de negación. ¿Y ahora? Expuesto ante todos. Me ahogaba en su pus, el amor que maté con mi silencio. El caos estalló como una tormenta de verano en el Ampurdán, gritos ahogados. Bancos que se volcaban. Mi madre desmayándose en brazos de mi hermana mientras recitaba avemarías entre hipos. Mientes. Anselmo. Mi hijo no. Bramó mi padre. Levantándose como un toro herido. Pero don Anselmo no se inmutó. Sosteniendo la carta como un escudo bíblico. Ramón. Siéntate. Esto no es un juicio tuyo, es el de Dios. Miguel. Mi casi esposo. Retrocedió un paso. Su rostro crispado en una mezcla de ira y piedad que me destrozó más que cualquier puñetazo. Debbie. ¿Es verdad? Todo este tiempo. ¿Un fantasma? Intenté hablar. Pero mi garganta era un nudo de espinas. Y solo salió un balbuceo, Miguel. Yo. No sabía. ¿No sabía qué? ¿Que Francisco estaba muerto? ¿Que mi amor lo había empujado al abismo? La verdad era peor, lo sabía en el fondo. En las noches de insomnio donde soñaba con su cuerpo en el río. Pero lo había sepultado bajo capas de pan horneado y rutinas vacías. La policía llegó minutos después, alguien había llamado. Temiendo un escándalo público. Pero don Anselmo los calmó con su autoridad de 60 años de sotana. Esto es un asunto familiar. Agentes. Dejen que el señor lo resuelva. Nos sacaron por la sacristía. Un pasillo angosto que olía a cera y a secretos viejos. Donde los retratos de obispos pasados nos miraban con ojos pintados de juicio. Afuera. En el claustro de la Seu. El sol caía a plomo sobre los naranjos. Y me senté en un banco de piedra. Temblando como una hoja en el mistral. Mi padre me abofeteó entonces. Un golpe seco que sabía a harina y a rabia contenida. Idiota. ¿Has mancillado a la familia? ¿Por un maricón muerto? La palabra colgaba en el aire como un insulto medieval. Y por primera vez. No la esquivé. Sí. Padre. Por él. Y por mí. Él se alejó mascullando oraciones. Arrastrando a mi madre. Que lloraba como si yo hubiera muerto en lugar de Francisco. Miguel se quedó. Porque era Miguel, el que apuntaba las ruinas. Me llevó a su coche. Un Audi reluciente aparcado en la calle Obispo Irurita. Y condujo en silencio hacia su ático en el ensanche Rambla. El trayecto fue un purgatorio de calles empedradas. Pasando por el mercado central donde Francisco y yo robábamos manzanas en los veranos de juventud. ¿Por qué no me lo contaste? Preguntó al fin. Deteniéndose en un semáforo cerca del río. Yo miré el Segre. Su agua perezosa reflejando el cielo. Y recordé el puente donde todo terminó. Porque dolía demasiado. Porque pensé que casarme contigo lo borraría. Él suspiró.
aparcando junto al jardín botánico. Debbie. El amor no es un borrador. Es tinta permanente. Si no lo enfrentas, te come vivo. Bajamos y caminamos entre los rosales, donde las espinas se clavaban en mis zapatos como recordatorios. Hablamos horas, de Francisco. De cómo lo conocí en esa aula que olía a libros mohosos. De nuestros besos en callejones que ahora parecían cuevas de vergüenza. Miguel escuchó sin juzgar. Pero al final dijo, necesitas tiempo. ¿Solo? Yo. No puedo competir con un muerto. Volví a la Tahona esa noche. Solo. Con la ciudad durmiendo bajo un manto de estrellas indiferentes. Mi habitación era un museo de fantasmas, la foto de la uni donde Francisco sonreía con descaro. El cajón con sus cartas a medio escribir. Leí la que don Anselmo había leído en voz alta. Una y otra vez. Hasta que las palabras se grabaron en mi retina como un tatuaje. No me fui por cobardía. Tu silencio me mataba. Dios. ¿Cuánto había callado? En la panadería. Mi padre me ignoraba. Amasando con furia ciega. Y mi madre dejaba platos de sopa en la puerta como ofrendas a un leproso. Llamé a don Anselmo al amanecer. Y me citó en la parroquia de San Martí, donde el sol entraba por las vidrieras en fragmentos de color. Sobrino. Me dijo. Abrazándome, la primera vez que lo hacía. Francisco te amaba tanto que se sacrificó por ti. Pero el sacrificio no es amor, es veneno. Me contó detalles que la carta no, como encontró el cuerpo. Hinchado por el agua. Con mi nombre garabateado en un papel empapado. Como mintió a la familia. Atribuyéndolo a depresión por la beca perdida. Guardé el secreto porque él me lo pidió, tío. Protégelo. Que no se culpe. Pero ahora. Con mi boda en ruinas. El peso lo había aplastado a él también. Perdóname por esperar tanto. Sollozó. Pensé que el tiempo curaba. Pero el tiempo solo pudre. Salí de allí con una carpeta de papeles, el atestado policial. Fotos borrosas del río. Una copia de la autopsia que confirmaba lo obvio, suicidió por asfixia. Caminé por Lleida como un sonámbulo. Pasando por el Pla d'en Boet donde vivíamos. El bar de la Rambla donde nos besamos. Cada esquina era una puñalada, el cine de la calle Alcalde Porqueras donde vimos Brokeback Mountain, y lloramos en la oscuridad. Jurando que no acabaríamos como ellos. Pero lo hicimos. Peor, yo sobreviví. Y él no. Esa noche. Solo en la Tahona. Abrí una botella de vino del Coustes del Segre y brindé por los muertos. Por ti. Francisco. Por el amor que te robé. El alcohol quemaba. Pero no tanto como la culpa. Que se enroscaba en mis entrañas como una sierpe. Soñé con él esa noche, flotando en el Segre. Tendiéndome la mano. Susurrando, di la verdad. Debe. O te ahogarás conmigo. Los días siguientes fueron un limbo gris, Miguel pidió espacio. Mudándose temporalmente a Barcelona, mi familia me toleraba como a un pariente incómodo en Navidad. Volví al trabajo en una editorial local. Corrigiendo textos sobre historia catalana que ahora me parecían mentiras piadosas. Pero el secreto había abierto la caja de Pandora, vecinos que susurraban en el mercado. Amigos que me miraban con lástima. Y un artículo en el diario de Lleida, escándalo en boda gay, secreto familiar detiene ceremonia. Me convertí en el chivo expiatorio de la ciudad.
El maricón que arrastraba tragedias. Y en medio de eso, la densa acumulación de años, las veces que callé cuando mi padre bromeaba sobre esos invertidos. Las noches que rechacé a Miguel porque en su lugar veía a Francisco. Los rosarios de mi madre que ahora sonaban a conjuros contra mí. Me sentía como un animal acorralado, lamiendo heridas que no cerraban, esperando el zarpazo final. Una semana después del desastre, recibí una llamada de Tarragona, la hermana de don Anselmo. Tía de Francisco. Quería verme. Ven. Debe. Hay más que una carta, dijo con voz ronca por el tabaco. Cogí el tren AVE desde Lleida. El paisaje de viñedos y olivos pasando como un montaje de recuerdos borrosos. Tarragona era el mar. Salitre y olas que chocaban contra el muelle como acusaciones. Ella me esperaba en una casa de pescadores en el Serrallo. Paredes blancas agrietadas por el viento y redes secándose en el patio. Pasa. Chico. Gruñó, sirviéndome un café negro como la noche. Se llamaba Rosa. Viuda de un marinero. Con manos callosas que olían a sardinas. No hubo abrazos, solo una carpeta más gruesa que la de don Anselmo. Llena de fotos y notas garabateadas. Francisco te hablaba de ti siempre. Empezó. Sentándonos en la cocina con vistas al Mediterráneo. Desde que eras un crío en Lleida. Con tu pelo rubio y tu risa tonta. Ojeé las fotos, nosotros en la playa de Altafulla. Él con una caña de pescar y yo enterrado en la arena, una carta suya rosa. Fechada un mes antes de irse, tía. David es mi sol. Pero su sombra me asfixia. ¿Qué hago? Lágrimas calientes me nublaron la vista. ¿Por qué no me lo dijo? Podría haberlo ayudado. Ella rió amargamente. Sirviendo un orujo. Ayudado. Dice. Tú eras un niño. Debe. Aterrorizado por tu panadero y su rosario. Francisco lo sabía, por eso se fue. Quería liberarte. Pero la liberación tenía precio, su vida. Truncada en un puente frío porque mi amor era condicional. Atado a las cadenas de la vergüenza. Regresé a Lleida con esa carpeta como una cruz. Y la Vica CH empezó a bullir de nuevo. No como un volcán, sino como un fuego lento bajo la ceniza. Mi padre me confrontó en la Tahona una mañana de lluvia torrencial. El vapor de los hornos mezclándose con el olor a tierra mojada. Dime que no es verdad. Debí. Mataste a ese chico con tus ¿vicios? Sus palabras eran puñales. Pero no grité, me quedé callado. Como siempre. Dejando que el silencio lo condenara a él también. Mi madre. En cambio, se acercó esa noche. Con un plato de fideuá que temblaba en sus manos. Hijo. Dios perdona. ¿Pero por qué no nos dijiste? Deciros que... ¿Madre? ¿Que amaba a un hombre? ¿Que lo perdí por vosotros? Ella sollozó. Y por primera vez. La vi pequeña. Frágil bajo su mantilla negra. Teníamos miedo. Debe. Miedo al que dirán en el barrio. El miedo, esa era la moneda de nuestra familia. La que compraba silencios y vendía almas. Miguel volvió una tarde. Con una maleta y una propuesta, terapia de pareja en un centro de Barcelona. Podemos salvarlo. Debe. Pero tienes que soltar el pasado. Fuimos.
Sesiones en una sala blanca con vistas a la Sagrada Familia. Donde una psicóloga catalana nos hacía dibujar mapas emocionales. Yo trazaba ríos que se desviaban. El edificios rectos. Francisco no es un desvío, es tu base. Me dijo ella un día. Y algo se rompió en mí, no un dique. Sino una grieta fina que dejaba filtrar la verdad. Empecé a escribirle cartas a Francisco. No para enviárselas. Sino para exhalar el veneno, te fallé porque tenía miedo de fallaros a ellos. Pero tú eras mi hogar. ¿Y lo incendié? Las quemaba en el jardín de la Tahona. Viendo las cenizas danzar como almas liberadas. Pero la densa no cesaba, se acumulaba en detalles cotidianos que me asfixiaban. En el trabajo. Colegas que evitaban mi mirada. Susurros sobre el viudo loco. En la calle. Un grafiti en el muro del río, David asesino. ¿Quién? ¿Un vecino resentido? El anonimato de Lleida. Que antes era consuelo. Ahora era cárcel. ¿Y en las noches? El insomnio me traía visiones, Francisco en el agua. Sus ojos abiertos acusándome. El agua cerrándose sobre su boca como mi silencio. Me despertaba sudando. Con el corazón galopando. Y Miguel me abrazaba. Pero sus brazos eran puertos seguros. No tormentas apasionadas. Te quiero. Pero no como él. Admití una noche. Y él asintió. Herido pero honesto, lo sé. Y está bien. Pero, ¿puedes quererme lo suficiente? La presión crecía. Un nudo que apretaba hasta dejarme sin aire. Mi padre enfermó entonces, un infarto leve. Culpa del estrés. Dijo el médico. Y me tocó cuidarlo en la cama de la Tahona. Cambiando sábanas y sirviendo caldo. Perdóname. Padre. Murmuré una noche. Mientras él dormía con la tele murmurando noticias de independentismo. No por Francisco. Por no ser el hijo que querías. Él abrió los ojos. Nublados por la morfina. No quería un hijo mentiroso. Debe. Quería uno vivo. Vivo, esa palabra me persiguió. Porque yo no lo estaba. Era un cascarón. Horneado en el horno de la culpa. Crujiente por fuera y hueco por dentro. Don Anselmo me visitó. Trayendo el rosario de Francisco, perlas negras que él mismo había rezado. Ruega. Debe. No por perdón, por coraje. Rezar, había olvidado cómo. Pero lo intenté en la Seu Bella. Arrodillado donde todo se rompió. Dios. Si existes. Devuélveme la voz que le quité. El eco fue mi única respuesta. Pero en ese silencio. Algo se movió, no paz. Sino rabia. Rabia contra mí. Contra la familia. Contra la ciudad que nos devoró. Era el preludio de la tormenta. El momento en que el animal acorralado muestra los dientes. El turning point llegó en una noche de mistral furioso. Cuando el viento azotaba Lleida como un látigo divino. Arrancando tejas y derribando ramas en el jardín de la Tahona. Estaba solo, Miguel en Barcelona por trabajo. Mi padre recuperándose en el hospital. Corrigiendo pruebas bajo la luz amarilla de la lámpara. Cuando sonó el timbre. Era don Anselmo. Empapado. Con una caja de madera en las manos que goteaba como lágrimas. Debí. No podía esperar más. Jadeó. Entrando sin invitación.
La caja era de Francisco, reliquias que Rosa le había enviado. Cosas que yo nunca vi. La abrió sobre la mesa de la cocina. Y el pasado se derramó como sangre, un diario encuadernado en cuero agrietado. Fotos Polaroid desvaídas. Una grabación en casete etiquetada para David. Si me voy. El diario era un puñal, páginas llenas de mi nombre. Garabateadas en noches de insomnio. Hoy David me miró en clase y sentí que volaba. Pero luego vio a su padre en la puerta y se apartó. ¿Cuánto más? Lecturas que me destrozaban, su lucha con la fe. Heredada de don Anselmo, tío dice que Dios ama a todos. ¿Pero ama esto? ¿Ama el deseo que me quema? Y las últimas entradas. Antes del puente, David no hablará. Su silencio es mi puente. Mañana. El Segre me dirá la verdad. Cerré el libro, ahogándome en sollozos que sacudían mi cuerpo como convulsiones. Dolor puro. Crudo. Que me doblaba sobre la mesa. Las lágrimas salpicando las páginas como lluvia tardía. Luego. El casete. Lo enchufé al viejo tocadiscos de mi padre, un relicto de los 80. Y la voz de Francisco llenó la cocina. Cálida y rota. Como un abrazo fantasma. Debbie. Si escuchas esto. Es mi adiós. No llores. Cabrón. Ríe por mí. Recuerda el bar. Los besos en el callejón. El jazmín que trepaba a nuestra ventana. Te amé tanto que duele. Pero no puedo ser tu sombra eterna. Sé libre. Ama sin miedo. ¿Y si un día te casas? Que sea con el corazón entero. No con un agujero donde yo cabía. La cinta terminó con un clic. Y el silencio fue ensordecedor. Roto solo por el aullido del viento. Me derrumbé en el suelo. El cuerpo convulsionado por un llanto que no era solo tristeza, sino una fractura profunda, el reconocimiento de que mi silencio no era protección, sino asesinato. Dolor roto entumecido. Me quedé allí horas. Mirando el vacío. El mundo reducido a un punto negro donde Francisco flotaba. Esperando que lo alcanzara. Al amanecer. El viento amainó. Dejando un cielo plomizo que reflejaba mi alma. Llamé a Miguel, no vuelvas. No puedo. Él protestó. Pero colgué. Sabiendo que era justo. Luego. Mi familia, una reunión en el hospital. Donde mi padre yacía conectado a tubos como un crucificado moderno. Se acabó. Dije. De pie al pie de la cama. No más silencios. Amé a Francisco. Y mi callar lo mató. Si no lo aceptáis. Y dos. Mi madre gimoteó. Mi hermana me abrazó. Pero mi padre. Él extendió la mano. Temblorosa. Hijo. Lo siento. Temía perderte al que dirán. Era la primera grieta en su armadura. Pero no curaba, solo exponía la herida. Salí al pasillo. El olor a desinfectante quemándome la nariz. Y caminé hacia la Seu Bella. Don Anselmo me esperaba en el altar. Donde todo empezó. Ahora. Debbie. Di lo que no dijiste. Y lo hice, grité el nombre de Francisco al vacío de la catedral. Un alarido que rebotó en las bóvedas como un requiem. Lo siento. Te amé.
Y te fallé. Lágrimas. Rabia. Catarsis, el punto de quiebre donde el entumecimiento se resquebraja en furia viva. No era redención, era el comienzo del fin de la negación. El clímax no fue un estallido público, sino un susurro íntimo en el viento de Lleida. En el puente del Millenari donde Francisco se fue. Fui allí al atardecer. Con las cenizas del diario en una urna improvisada, quemado en un ritual privado en el jardín. Liberando sus palabras al humo. El Segre corría manso, reflejando el sol poniente en escamas de oro. Y me arrodillé en el pretil, donde una placa discreta recordaba a los suicidas anónimos. Aquí. Francisco. Te devuelvo lo que te robé, mi verdad. Vertí las cenizas al agua, viendo cómo se disolvían como pecados absueltos. Y por primera vez. No lloré. Dije lo no dicho, te amé más que a mi miedo. Y por eso. Vivo por ti. No hubo aplausos divinos. Solo el chapoteo del río y un cuervo graznando en la orilla. Pero en ese acto. Rechacé el sacrificio que él hizo por mí, no más altares falsos. No más velos sobre la sangre. Miguel lo entendió cuando volví, nos separamos con un abrazo en la estación de tren. El rumbo a Barcelona y una vida de planos limpios. Yo quedándome con las ruinas para reconstruirlas. Sé feliz. Debe. De verdad. Dijo. Y lo fui. En fragmentos. Mi padre salió del hospital cambiado, no un santo, sino un hombre roto que empezó a ir a terapia conmigo. Confesando sus propios silencios, la juventud reprimida en un pueblo franquista. El miedo heredado como levadura mala. Mi madre colgó un retrato de Francisco en la taona, disfrazado de amigo de la familia. Y rezaba por él ahora. No contra mí. Don Anselmo renunció a su cargo meses después, mudándose a un convento en Montserrat para enfrentar sus propios fantasmas. Pero antes me bendijo, has pagado. Debe. Ahora. Vive. La curación fue lenta. Como el pan que sube en la masa, días de escritura en un diario propio. Donde volcaba el pus sin quemarlo, caminatas por el botánico. Tocando jazmines que ahora florecían sin testigos, sesiones en el centro LGTB de Lleida. Donde encontré hermanos en la lucha. No amantes, sino aliados que compartían cicatrices. No gané una victoria rutilante, no hay finales de película en la vida real. Solo el derecho a respirar sin ahogarme. Empecé a salir. No buscando reemplazos, sino presencias, un café con un profesor de arte que entendía el duelo como lienzo en blanco. Paseos con amigos que no preguntaban por el qué pasó. Lleida dejó de ser cárcel, se volvió lienzo. Con sus calles empedradas como venas que cicatrizan. Años después. En una tarde de otoño con hojas doradas cubriendo el Segre. Visité la tumba de Francisco en el cementerio de Capón. No había lápida grandiosa. Solo una cruz simple con su nombre y una cita de Lorca, el amor duerme en el puente. Dejé una margarita silvestre. Como la de aquel día. Y susurré, lo hice. Cabrón. Vivo sin cadenas. El viento llevó las palabras río abajo. Y por un instante. Sentí su risa. Un eco ligero en el aire. Hoy. Amaso pan en la taona, mi herencia. No mi prisión. Y cuando el aroma sube. No huelo culpa. ¿Sino posibilidad? ¿Es esto felicidad? No la de los cuentos. Sino la terca. La que se gana a puñetazos con los fantasmas.
¿Y si alguien pregunta por el secreto que detuvo mi boda? Sonrío y digo, fue el amor que no calla a tiempo. ¿Y el qué? Al fin. Grité. ¿Cuántos silencios más mataremos antes de aprender a hablar?